Los cachorros de Holguín demostraron su poderío ofensivo al vencer de manera contundente a los gallos espirituanos por 14-1 en un partido de la Serie Nacional de Béisbol. Apoyados en una sólida actuación de su abridor Frank Navarro, los cachorros tomaron el control del juego desde las primeras entradas y no dejaron dudas sobre su superioridad. El encuentro se definió temprano a favor de los cachorros, quienes anotaron 5 carreras en la primera entrada y 4 más en la segunda, dejando en evidencia la incapacidad del pitcheo de los gallos para contener su poderío ofensivo. Alex Guerra y José Martínez, los abridores iniciales de los gallos, no pudieron frenar el embate de los sabuesos, que siguieron sumando carreras en las siguientes entradas. Cordis Bravo, el jardinero izquierdo de los cachorros, fue la gran figura del partido al conectar un par de dobles y un triple, impulsando 3 carreras y anotando otras 3. Por su parte, el relevista Frank Navarro lanzó 6 entradas completas, dominando a la ofensiva de los gallos, que solo pudieron conectar 4 imparables. A pesar de la abultada derrota, los gallos se mantienen en el octavo puesto de la tabla de posiciones, a 6 juegos y medio de sus rivales de turno, los cachorros de Holguín. Ambos equipos volverán a verse las caras este jueves en el estadio José Antonio Huelga, en un partido clave para las aspiraciones de ambos conjuntos en la Serie Nacional.